Into esizawuyenza ke kule video yoba senze imizekelo emininzi edibanisa ntoni imithetho yee-exponents. Kodwa phambi koba ndenze loo nto, masikhe sijonge gqiba besifunde ntoni uba i-exponent yona kuqala yintoni na. Masithi ke besino-2 onyuswe ngo-3 okanye oziphindaphinda kwakhe kathathu. So ke ungaphazama ke uthi ku-6, ndibeke mna ke ndisithi yayinguye u-6, kuba kaloku le nto ithetha ukuthi u-2 uziphindaphinda ngokwakhe kathathu, hayi u-2 uphindaphindwa ngo-3. So le nto ithetha ukuthi 2 uphindaphindwe ngo-2 uphindaphinde ngo-2 beka ngabe kathathu. So ke u-2 uphindaphindwe ngo-2 ngu-4, u-4 uphindaphindwe ngo-2 ngubani? Ngu-8. So masithi ke ngoku ngubani yena u-3 to the power 2 okanye u-3 oziphindaphinda ngokwakhe. So loo nto ithetha ukuthi u-3 uziphindaphinda ngokwakhe kabini. So loo nto izasinika u-3 ophindaphindwe ngo-3, ize loo nto isinike u-9. Masike senze yokugqibela ke, kuba ndiyakubona uba noko sobuyiqonda uba yintoni le sizama uyenza. Masithi ke ngoku sino, andiyazi ke uba mandithi sino-5 owonyuswe ngo-7 okanye u-5 oreyizwe ngo-7. So le nto ithetha ukuthi u-5 uziphindaphinda ngokwakhe kangaphi? Kasixhenxe okanye kayi-7. So ngu-5 phindaphinde ngo-5 phindaphinde ngo-5 umphindaphinde ngo-5 umphindaphinde ngo-5 umphindaphinde ngo-5 umphindaphinde ngo-5, ze babe sixhenxe ngababala kuba bona uba bangaphi, bayi-7. So uzoqaphela ke uba into ezawuphuma apha linani elikhulu, kodwa ke andizoyibala ngoku. Uba uyafuna ke ungasuke ke usebenzise ikhaltyuletha yakho ukwenzela ukwazi ubala eli nani. Kodwa eyona nto endifuna uyazi yona apha kukuba u-5 utheni uziphindaphinda kasixhenxe, and kwaye xa usonyusa ii-exponents zakho inani liya liba likhulu ngoba likhulu. So ithetha ukutsho ke loo nto. Masike sigqithele ke kumgca ongezantsi, kuba kaloku uzokhumbula uba ii-exponents ziba khona nakwi-algebra yethu. So masithi ke sino-3, mna ke ndizama uyenza ngomnye umbala. Masithi ke sino-3x ophindaphindwa ngomnye u-3x aphindaphinde kwakhona ngomnye u-3x. So le nto ithetha ukuthini ke? Le nto ithetha ukuthi kumele uba wena ukhumbule uba ayithethi uba zibekwe njani, kodwa ifana le nto no-3 ophindaphinde no-3 ophindaphinde no-3, ze loo nto iphindaphinde ngo-x, uyiphindaphinde ngo-x, uyiphindaphinde ngo-x, kuba kaloku ayithethi uba zibekwe njani okanye ke i-order yazo ithini na, kodwa ithetha ukuba ziyaphindaphindana noba ungabeka oo-3 phambili noba ungabeka u-x bakho phambili. Masithi mhlawumbi uno-7 ophindaphindwa ngo-2, uyafana ke no-2 ophindaphindwa ngo-7. So ke loo nto ayithethi. So le izawuba ngu-3 to the power 3, ze ke le ibe ngubani? Ibe ngu-x to the power 3 nale, kuba kaloku u-3 uziphindaphinda ngokwakhe kathathu. So yonke ke le nto ungayibhala ngolu hlobo loba ngu-3 to the power 2 3 ibe ngu-x to the power 3. So ungayicinga ukuba u-3 to the power 3 ngubani? Ngu-27 no-x to the power 3. Mhlawumbi ungabuza uba u-3x oziphindaphinda kathathu bengamelanga uba na ngu-3x onyuswe ngobani? Ngo-3 okanye ngu-3x oreyizwe ngo-3. Ndingavuma ke ndithi unyanisile xa uthetha ngolo hlobo, kuba kaloku u-3x oziphindaphinda kathathu ungayibhala ngoba ngu-3x to the power 3 ngolaa hlobo. So nangona ke ungayibhala ngolo hlobo ke ungabona uba lona ngomnye umthetho wantoni? We-exponents, kuba kaloku uzukhumbula uba xa sinezinto ezingaphakathi kwii-brackets uze uzonyuse ngepower okanye nge-exponent ethile, laa power iyazohlula kuzo zombini, u-3 ibe ngu-3 to the power 3 no-x naye abe ngu-x to the power 3. Loo nto ke iyayifuna intoni? Ingqwalasela yakho. Und uzaqaphela ke ngokuba u-3 to the power 3 ngu-27. Masike senze ke eminye imizekelo. Ubungathini na xa benokubuza uba ngubani u-6 to the power 3 ophindaphindwe ngo-6 to the power 6? Uzukhumbule ke uba lena izawuba linani elikhulu, kodwa ke xa ufuna ke ungayibhala. Njengoba ngu-6 ngepower kabani? Ka-6. Kuba kaloku xa unozama uyohlula le nto, xa unothi 6 to the power 3, calculator yakho uyiphindaphinde ngo-6 to the power 6, loo nto ingasikhuphela inani elikhulu. Kodwa ke ngoku singakwazi uyithini? Uyisembulule ibe ncinci kwalapha. So siyayiqonda uba ngu-6 oziphindaphinda kangaphi? Kathathu le yokuqala. Ze loo nto yonke uyiphindaphinde, nanku uyambona uphindaphinda. So mandike ndiyibeke njani. So uzoqaphela uba izophindaphindwa ngomnye u-6 osiphindaphinda ngokwakhe kangaphi? Kayi-6. Asikhe sitsho siyibhala ke. So izawuba ngu-6 ophindaphindwe ngo-6 ophindaphindwe ngo-6 ophindaphindwe ngo-6 aphindaphindwe ngo-6, uphinde ubeke omnye wokugqibela u-6. Babe ko-6 bethu bangaphi? Bayi-6. So le nto izasichaza uba la manani mangaphi. So saqaphela uba u-6 uyaziphindaphinda ngokwakhe kangaphi. Masibaleni ke. Uzoqaphela ke, uzawuqaphela ukuba ngu-3 apha, ze apha ibe ngu-6. So loo nto isinika bani xa ilonke? So ibona oo-6 bethu bangaphi? Bayi-9. So ngu-3 omdibanise no-6 asinike u-6 to the power 3 plus 6, okanye uthi 6 to the power 9, kuba kaloku ithetha into efanayo. So ngolo hlobo ke ungabona uba sithethe ngomnye umthetho wantoni? We-exponents zethu. So xa sithatha ke ii-exponents zethu, xa ubona eli nani lingezantsi line-exponent, eli lingezantsi ulibiza ngoba yi-base, okanye ke ungathi linani eliphantsi, ngoba kaloku uba ii-base zakho ke ziyafana okanye amanani wakho aphantsi ayafana, ungakwazi ukudibanisa ntoni? Ii-exponents zakho. Lowo ke ngomnye umthetho wantoni? We-exponents. So masike senze enye umzekelo, mhlawumbi uzandiva kakuhle, kuba ndiyaqonda uba kusenokwenzeka ubulahleka. So masithi sino-2 to the power 2 umphindaphinde ngo-2 to the power 4 umphindaphinde ngo-2 to the power 6. So uzawuqaphela ukuba ii-base zethu ziyafana okanye amanani wethu aphantsi ayafana. So ithetha ukuthi loo nto singakwazi ukudibanisa ii-exponents zethu. So loo nto izasinika u-2 to the power 2 umdibanise no-4 umdibanise no-6. Loo nto isinike ke u-2 to the power 12. Ndiyathemba ukuba ngoku noko le nto seyisenza ke ngoku, seyenza ingqwalasela ethile, so ibona uba ithetha ukuthini le nto. So uzoqaphela ukuba la manani aziphinda ngokwakhe, aziphindaphinda ngokwawo kangaphi? Kangalawa apha phezulu. So izawuba ngu-2 oziphindaphinda kangaphi? Kayi-12 xa siwadibanisa onke. Hayi ke, masike sidlulele kumgca ongezantsi ukuze uzoqonda uthi uyiqonde. Kodwa ngoku sawusebenzisa ntoni? Sawusebenzisa i-variable. I-variable ke linani lakho okanye linani lakho eliyi-alphabet. So ngubani ke? U-x squared umphindaphinde ngo-x to the power 4. So ungasebenzisa ke laa nto besigqiba uyifunda yoba xa sine-base enye sidibanisa intoni? Ii-exponents zethu. So sibe no-x to the power 6, kuba kaloku udibanise u-2 no-4. Uba ke uyiqonde le nto ndiyithethayo, ngubani u-x to the power 2? Uzokhumbula uba u-x to the power 2 kaloku ngu-x ophindaphindwa ngomnye u-x kabini, kanti loo nto ufuna uyiphindaphinda ngabani? Ngo-x to the power 4. Ngubani u-x to the power 4? Ngu-x oziphindaphinda ngokwakhe kane. So ngu-x times x umphindaphinda ngomnye u-x umphindaphinda ngomnye u-x kane. So xa babala bangaphi ke ngoku bonke aba-x? Uzotsho ubale ke ngokuba u-x 1, 2, 3, 4, 5, 6. So uzaqaphela oo-x bakho bangaphi? Bayi-6. So u-x uziphindaphinda ngokwakhe kangaphi? Kayi-6. Masike senze enye yezinto. Ndiyakubona nawe ngoku soya uyithanda. Injalo ke, kuba kaloku xa uhlala upractice okanye uzilolonga kwizibalo, uzotsho uzibone uba nawe tshini ndiya ndiba bhetere. Masithi sino-8 to the power 3 ke ngoku. Yonke loo nto uyonyuse ngo-4. So ndachazela ke umthetho walapha, ze ndandule ukuxelela uba kutheni le nto injalo. So masithi u-a une-exponent yakhe, ze yonke ke loo nto uyonyuse nge-exponents. So ungaphindaphinda ii-exponents ezo zakho ezimbini. So ingangu-8 to the power 3 umphindaphinda ngo-4, Olingana no-a to the power 12. Kutheni ke le nto injalo? Uzawuqaphela ukuba le nto apha u-a to the power 3 uziphindaphinda ngokwakhe kangaphi? Kane. So ngu-a to the power 3 aphindaphindwe ngomnye u-a to the power 3 aphindaphindwe ngomnye u-a to the power 3 aphindaphindwe ngomnye u-a to the power 3. Kube kangaphi? Kube kane. Uzoqaphela uba iibheyisi zethu nalapha ziyafana, so ithetha ukuthi loo nto singadibanisa ii-exponents zethu. So lo uzawuba ngu-a to the power 3 umdibanise no-3, umdibanise no-3, umdibanise no-3, babe yi-4 3 bakho. So loo nto ifana no-a to the power 3 times 4 okanye a to the power 12. So indlela ebalulekileyo kuba ufunde ke, uziqonde ezinto osozifundile ngaphandle koba ujonge ke uba i-exponent yintoni. Masithi ke mhlawumbi ke sine-x to the power a umphindaphinde ngo-x to the power b. Loo nto izawusinika u-x to the a umdibanise no-b. Ke lona ngumthetho nje onothi usebenzise kuzo zonke ezinto ngaphandle koba usebenzise amanani ngqo. Singayibiza ke ngoba yi-general solution yokwazi ukusombulula ezaa ngxaki zethu. Enye into oyibonileyo kuba u-x umphindaphinde ngo-y uze uyonyusa yonke loo nto ngo-a izofana no-x onyuswe ngo-a yedwa ophindaphindwe ngo-y naye oreyizwe okanye onyuswe ngo-a, kuba besiyibonile ke apha kuba u-3x to the power 3 uyafana no-3 to the power 3 uphindaphindwe ngo-x to the power 3. Siphinde sehle. Yile nto ke ndizama uyitsho ke apha kuba u-x to the phindaphinde ngo-y uyonyusa yonke le ngo-a, yile nto esiyenzileyo nalapha. Eyokugqibela ke umthetho endikufundise wona nguloba xa uno-x to the power a ze loo nto yonke uyonyuse ngo-b, sizophuma nento engu-x to the power a umphindaphinde ngo-b. And ucacisele ke apho uba siyenza njani loo nto ngokusebenzisa lo mzekelo ndobhale apha oba u-a umbone ngokuseke ngu-a to the power 12. So masisebenzise ke enye iproperty, okanye mandithi ke masisebenzise kwa le mithetho yantoni, ye-exponents, ukuze senze ezinye iingxaki mhlawumbi endingathi zithanda uba nzima. Ungaboyika xa uva into enzima, uboyithatha njengento mhlawumbi eqondene nawe efuna wena ukuba uyisombulule. Masithi ke ngoku sino 2x y squared uphindaphinde ngo-negative x to the power 2 y, ze yonke ke loo nto uyonyuse ngo-squared uyiphindaphinde ngo-3x squared y squared. So ke sifuna ukusombulula le nto. So indlela elungileyo yokuqala le nto mhlawumbi ungathi kuba le nto ungayibona njengo-negative 1 x squared uphindaphinde ngo-y, ze yonyuswe yonke loo nto ngobani? Ngo-squared. So xa sinokonyusa yonke le nto ngantoni? Nge-squared, kuba wonyuse yonke into phaa nge-squared. So le nto singayibhala ngoba ngu-negative 1 squared uphindaphinde ngo-x squared, isquarishe no-x wakho, uphindaphinde ngo-y squared. Uba ungalungisa le nto ke, ngubani u-negative 1 squared? Ngu-1. U-x squared to the power 2 ngubani? Khumbula ke uba ungaphindaphindi i-exponents zakho, ibe ngu-x to the power 4 y to the power 2. So le ndawo ilapha esiphakathini ithetha ukutsho ke. Masike sibone ukuba singayidibanisa nezezinye iindawo. So uzukhumbula uba ngu-2x y le yokuqala, le ngapha ibe ngu-3x squared y to the power 2. Uzoqaphela uba izinto zonke ziyaphindaphindana zonke nje ngolu hlobo ubona ngalo. So uzokhumbule ke uba xa uphindaphinda ayithethi uba uphindaphinda ngoluphi na uhlelo okanye ngeyiphi na i-order. Ngoku uba uyafuna ke ungaqala ngapha, uba uyafuna ungaqala ekuqaleni, uyafuna uqala ekugqibeleni. So singayibhala ke le nto, sizame uyibhala ngolunye uhlobo apho sizobona uba. izinto zisondelene khona. So singaphindaphinda u-2, simphindaphinde ngo-3, ze ke siye ko-x ke ngoku bethu, sijonge o-x bethu. Ngoba umbala, sibe nophindaphindwa ngo-x, umphindaphinde ngo-x to the power 4, umphindaphinde ngo-x to the power 2. Ze ke ngokuye ko-y bakho, kwamena ndimbhale ngomnye umbala, uphindaphinde ngo-y squared, ephindaphinde ngomnye u-y squared, uphindaphinde ngomnye u-y squared. So ube no-y squared abathathu. So le nto ithetha ukuthini ke ngoku? U-2 umphindaphinde ngo-3, uyayazi ke le ithetha ukuthini. Ithetha ukuthi loo nto ngu-6. Ngubani u-x omphindaphinda ngo-x to the power 4, umphindaphinda ngo-x squared? So uzawuqaphela ke uba xa u-x ebhalwe yedwa iyafana uba ngu-x to the power 1. Into ke enepower engu-1 ibhalwa ngolo hlobo lulo. So u-2 to the power 1 ngu-2, u-3 to the power 1 ngu-3. So le nto isixelela ukuthini? Le nto ke isixelela ukuba sizofumana iibheyisi zethu kaloku, zukhumbula uba ziyafana amanani wethu aphantsi. So ithetha ukuthi loo nto singadibanisa ii-exponents zethu. So loo nto izawuba ngu-x to the power 1 plus 4 plus 2. So sawudibanisa ke xa sigqitha. So uphindaphinde loo nto ngo-y 2, umdibanise no-2, umdibanise nomnye u-2, kuba kaloku iibheyisi zethu ezingu-y ziyafana. So loo nto isinika bani? U-6 x to the power 7 y y to the power 6. So ndiza kushiya nento ke mhlawumbi endiqonda uba ungabe uyayazi okanye ke ongayibona njengoba into emnandi. So ithetha ukuthini xa into uyonyusa ngo-0? So u-7 to the power 0 ithetha ukuthini ke le nto? So u-7 to the power 0 ithetha ukuthi loo nto ngu-1, okanye u-1 to the power 0 ngu-1 naye. Yonke into oyonyusa ngo-0 iba ngubani? Iba ngu-1. Yonke into oyonyusa ngo-0 ngu-1. Uba uyafuna ungathi mthi to the power 0 izawuba ngu-1. Khawucinge ke ngolu hlobo ke ngale nto ukuze uzoyiqonda kakuhle. U-3 to the power 1, ndandike ndibhale ke upower wethu. So u-3 to the power 1, 2 and 3. So ziipower zethu ke eziya, kuba kaloku sidila ngo-3. So u-3 to the power 1 ngu-3, u-3 to the power 2 ngu-9, u-3 to the power 3 ngu-27. Uzukhumbule ke uba sizawutheni le nto u-3 to the 0 uzawuba ngubani. So uzokhumbula ke uba xa sisehla apha ngeepower zethu senza ntoni kumanani la wethu angaphantsi? Apha sohlula ngo-3. So xa usoku-27 siya ku-9, udivayida ngo-3 okanye uhlula ngo-3, u-9 uya ku-3, udivayida ngo-3. So nalapha kaloku xa usuka ku-3 okanye ku-1 usiya ku-0, masiphinde sohlule ngo-3 wethu. Uzofumanisa ke xa sohlula ngo-3 sifumana bani? Sifumana u-1. Ndiyakubona ke kwividiyo ezayo.